Allah di baliale yorimbo oh ada kampung Malang di baliale yorimbo Osila salah nyoba lai larang rantau Banda Labu Osila salah nyoba lai larang rantau oh Banda Labu buena onan tadi carito olah nomor latigo kini lama suwe akan nomor la ampe horau banarang rantau oh dia la jangan Ombo jua kandang ayam dulu janji sehari dua hari itu kato badan kita Oto nyoba depan lagi utang bajanji sehari dua hari lah barangke penagi utang tinggal lainnya ate rumah oh tinggal lainnya ate rumah abiari sehari itu ala sehari dua hari cukui di hari nang ketigo kandang ayam tajua abi tajua ayam nambah talu iyo nyo ayam nyo nambahnya dietong piti nandape o dape 900 juta 20 sedetu piti nandape pambaye utang 900 ituan
pembaye utang 900 tumpak di badan ninyo tadi maalun sajola badan kita. Utang suami barunya lah babayan lah dibayi utang segalonyo ndak ada ba utang lai. Oke kayaan nala labi tinggana rumah nan sakuasa rato ndanyo cie Tuhan. Sarato ndanyo cie bakato badannya tuma buyong doan nonde dia kanduang kita bang abang keluar dolo dia kato doan matu dia konta onda agi lapiti badan abang mudah-mudahan dapet rasaki. Nyo minta pitinan 20 juta nyobao di badan doan paisi doan pakai onda kama jalan nyoaran tarui ke Solo tampe inyo Tuhan. Tarui ke Solo tampe cantik mani, tarui ke rumah cantik mani. Kironyo badan doan tadi adiknya nyuagi piti nang kawan nama nolong tadi alalo nyuagi cie. Baru di sinan kok dipandang nanoto sudahnya jua pitinyo simpan di sidoan Tuhan. Pitinyo simpannya di sidoan tumpak di badan diri doan. Iyo jauh piek cantik mani ari barale labatako. Nyobue rumah cie di doan nyobali tanah sekali sure-sure ate namo doan sarato rumah sakutiko kau untuk piek cantik mani pae. Onyo tako ari barale la sudah le babue alas-alasai pernikahan ba itu buyong doan tadi jauh piek si cantik mani basanang-sanang nyo di Solo. To tinggal ninyo di sinan to bilang badan diri kita entong manangi jo anaknyo kekayaan nabi kesadonyo nanti tinggal rumah sebuah Tuhan. Nanti tinggal rumah sebuah indah to bilang lamo bana ndak paralu to etong lamo to tinggal badan diri kita serato jo badan anak to japui inyo buyong renol na renol lai karajo bue kandang ayam iyo jo badan diri sorol. Kadang ado inyo bakarajo kadang-kadang ndak dapet piti hari tu hari sinayan hari nayan malam Selasa. Ado anggaran puku ampe babalik dari karajo nyo ambek doan ma badan diri inyo ala nyo ambek badan reno lala nyo ambek diranggilo. Nyo ambek renol di ranggilo bantu kamambae ranggilo tadi tabi takui nyo badan renol. Ba itu kalau kita liye inyo ba onda tarui juo panek ba onda ka ba onda la nampak piti tajatu dicali piti tajatu sebanyak 300.000 Tuhan.
Oh sebanyak 300.000 itu piti nanta jatuhnya ambil di badar renol ala kato hati renol memang awak indak bapiti tapi ba ala mangaban kok kadi balanjoan piti nangko piti ko jale piti dapik badoso kadang badan awak. Otakana di badar renol nyuado pak pakai akun togel beko malam mongkong ado jam sabale jam 10 buliang ko dipasang atau nyo mulai pukul 9 coy itu kato badan renol. Oh nyo ambil piti nanti 300 nyo depoan ka akun togel sebanyak 300.000. Honyo masuk ke depo akun togel 6 piti nanti 300 kamu mulai piti di agian ado ba nombor dakek piti tuan. Oh membayang bantu nombornya dalam piti nyo calik di renol elok-elok nyo bawa banakan antarang nampak jo nombor sekali nampak jo nombor dalam piti nyo lataan piti babalik satu nyo lataan nyo penasaran nyo ulang balik mencalik piti nampak jo nombor di dalamnya. Dek nyo calik bana elo-elo nomornya sekutiko nombor tertulis dalam piti ado membayang di dalamnya 00 yo 87 tuan. 0087 itu angkonya nanti tulis ba itu bana nampak de inyo seto nampak angko cuy itu tekana tetap di sirenol nampiti ala ba masukannya depo kakun togel babalik renol sakutiko tarui kapono hola badan la sorolei. Oh satu tibanya di pondok emponnya cas nak nyolai mandilah badan dirinya. Oh mandilah badan bujang renol selesai badannya mandi sudah mandi ganti pakaian duduk kalapau rencananya. Tapi hari mo masih sanjo anggaran pukul 6 sanjo menjawe ke pukul 7 jam 8 hari dipandang naninyo kapai kalang ngapau. Hari ada pukul 9 ada inyo renol tadi pai kalapau badan inyo tapi sebalunnya kalapau nyo pasang togel dahulu nyo pasang ongkong keluaran jam sebalik. Oh angkonyo na nyo pasang angko sekutiko 0087 itu angkonyo ampe angkonyo pasang ampe angko 100.000. Oh karano piti 300 nyo pasang 3 angko 100.000 2 angkonyo 100.000 sarana ma angko dipasang setajang angkonyo pasang iyo kali 100.000 Oh iya kali 100.000 deklah sudang konyo pasang basi sojo piti di dalam ado bonusnya sekutiko kok bonus 300.000 dapet bonusnya para tamonyo lagi 20.000.
Nyo pasangkan jualan 20.000 ke 0087 ba itu di badan ni nyo ampe juangko jualan nyo tambah selesai togel dipasang nyo iyo nyo pasang pak melalui olen inyo tu ada akun seorang nyo buean di kawan tadi. Keluar nyo dari pondok tarui ke rumah buyang sorol tuan. Tarui ke rumah buyang sorol satu tiba ditampik sorol mau tainyo baduo ndak kalapau kawan kato badan renol rencana iyo kato sorol inyo bakawan setia bana cie onda pai kalapau indak dibilang lamo bana panek dek lamo di bajalan ala diate onda tadi tiba di lapau badan inyo anggaran pukul 10 duduk di lapau bagalak-galak kawan ado ajak main damino panek damino kabakoa bagalak-galak dakik lapau tuan. Bagalak-galak nyo ada ke lapau ba itu kalau badan nyo sedang nyo bagalak-galak nyo sedang berkoaju. Sedang berkoa bantu itu hari ado pukul sabale jam sabale hari dipandang nang kawan nama buean akun tadi lah bapi dia nombor keluar satonyo pidian nombor keluar nomornya sakutiko keluar 0087 satu jale 0087 mahari kawan manenju mejande tabali angko badan ambo ba itu kato badaninyo awak memasang 7800 angko keluarnya 0087 satu tasabui 0087 manggarete badan si Renol taman wang Renol pai sedang main tuan. Taman wang Renol sedang main onde udah namanya bu anangko le sabana ada itu angko keluar 0087 ba itu kato badaninyo baru bakato badaninyo nambah namo si buyong toto ndak kabagara lo ambo di Renol ko caliak lah dia dataran keluar nyo caliak bana di si Renol kiro nyo iyo 0087 ambo baranti dulu main pak ambo ambil piti dahulu ambo tarik dulu piti nang kanai nyo bungka akun di badannya setonyo cali akun tadi nyo pandang dirang basamu tekajui orang memandangi barat tadi dia buyong pasang ko itu dan engkau datanyo ampe angko 123 angkonyo 100.000 dua angkonyo 100.000 nyo cali pa angko nang kanai dake sa angko nang kanai dicali togel nan dape iyo lapiti di dalamnya dake 2 piti dape tuan. Dake kangko 2 ba itu kalau dipandang nyo tarik piti kasadonyo nyo ambil sebanyak 1,8 ba itu badan dirinya deklah nyo ambil 1,8 masuk ke rekening badannya tumayo buyang Renol jale piti nyo masuk sanang hatinya. Ho buyang Renol pai
Sanang hatinya buyang renol di sinan kalau kita lihat onan malam semalam itu ndak namu lalu matore Bakatola sorol nyoba kerenol onderenol kawan ambo jadi rencana nangkang buek ko iyo dapet piti sebanyak itu kok lain ndak mengicu mandanga kata rupo itu rencana badan kawan diri ambo buek rumah sebuah ambo bali oto cie ambo buek kandang ayam bali buek kandang ayam balik ba itu kata badaninyo dia lamboi duit seorang kok gadang anak barisuanyo iyo lah upiak lopania mudah-mudahan namunyo dake ambo ba itu kata badarenol hoi ndak to bilang lamo bana ndak guna dia tong lamo di sinan kalau kok dipandang agak di badan renol tadi na malam semalam itu ala babalik badaninyo tarui ke rumah badan sorol tuan tarui ke rumah badan sorol satu tiba ditampik sorol tarui ke pondok ladang sorol satu tiba inyo di pondok nyo ambil buku rekening lalu di rumah sorolnya malam itu sakalo lalu hari siang pagi-paginya kok dibalang dibilang badan dirinya nyo ambil buku rekening baduo jo soroli nyo pawi otarui kabang badan inyo dicalik langsung ke BRI ba itu dalam ceritanya rencana badan diri renol piti nyo ambil kasadonyo tuan satu di onda badaninyo ndak lamo di hati onda tarui kabang badaninyo latibo inyo di BRI satu latibo inyo di bank talata onda di tempat parkirnya tarui ke dalam banknya agian buku rekening serato KTP sekalian nyo kandak mambiak piti ba itu dalam ceritanya de alanyo calik di pegawai bank piti nanado di dalam rekening sebanyak 1,8 kabambiak sadopak katora pegawai iyo bu kato badarenol nyo ambil piti kasadonyo sebanyak 1,8 piti dangang HP hola renol babali Opeti dapet renol babalik ndak lama ndak di jalan sampai tiba di lokasi sorol dicari tanah sekali hari itu mencari tanah dapatlah tanah di baliknya dibayar kontan tanah tadi surenyo ate namore surenyo ate nomor nol de ala tanah babali langsung nyo bangun rumah sekutiko
Okok rumah nan dibangunnya gadangnya indah, gadang bana ketek nyo indah, ketek bana 6 balik kali 20, 6 balik lintang panjang 20. Anam balik lintang panjang 20, tukang sadang bakar jojo, sadang tukang karajo juo, balam taranggo ate tanggo manyang tauraya te pintu, salam ta'azim badan kita ali sekete tentang itu. Oto tinggan badareno to japui badannya tumayo badan anaknya nambah nama upiek lopania sarato jo badan tuma bininyo iyo lah mantan darinyo. Di sinan kalau kau dipandang agak sajo di badan anak, ko anak jarang balanjo lah perei anak basikola, perei sikola lopani amai. Olah tamat sekolah dasar, anak indah sekolah lain, tumpak di badan kita tadi, ko awak lah jatuh bansik, cuma nan tinggal rumah sajo, nan tinggal rumah sabuah. Bakato badannya buyung doan, onde dek kandung kita dia tangguang awak barugi, to jua bana rumah nangko, kok dapet rumah lah tajua, to ambil tempe kontraan, mengontra awak 3 barana, ba itu bana katoinyo, to bawa manggale piti rumah. Ba itu kato doan tadi, kato kita layo pulo, bajua rumah sekali, rumah tajuanyo mangontraknyo di pasar si junjung, ba itu badan dirinya. Ndak paralu dopak to etong lamo, sadangnya mangontrak juo, o rumah nan alat tajua, nyo ambil piti di sidoan, piti nyo bawa kasadonyo alasan untuk menggali Tuhan. Oh alasan untuk menggali barangke badan dirinya, barangke dari tempe kita. Oh ala nyopai badan doan, kamaranyo sekutiko tarui ke Solo ke rumahnya, ke rumah bininyo, cantik mani Tuhan. Oh ke rumah bininyo cantik mani, ndak lama kita bilangkan lati boynya di sinan. Oh satu tiba ditampe cantik mani, sehari jo 2 hari nyo ala bagalak-galak, nyo ala basanang-sanang, iyo jo upiek cantik mani. Nyo telepon badan diri kita, mana lepon jauh dari cantik mani, ala nyo angkek di badan kita. Ape ado ape tulalit, baru bakato badan doan, danga di kita dia elok-elok layado orang di sinan, dangan sepekir ape, codangan dirang nambahnya. Mandanga kato cuy itu nyo cari orang sorang joba duo, kato kita kato kaelo, dalam pangana badan kita, tanggapan elok dari doan. Ala bang kato badan inyo, baru bakato badan doan, danga di kita elo-elo. Mulai kapado hari kini lah jatuh talak badan lambo, awak ingin dak diei. Honio jogita
Lajatu tala badan nambo mandanga kato rupo itu orang banyak mandanga dalam empon. Lape dari tangan tanya badan diri kita marato kita samojo. Onde nak kanduang lopania lamalang di badan awak rumah bioto labi tinggawa tempe kontraan ibu ala urang carekan kama badan kakapaina mandanga katonyo dari mande baru bakato badanana onde ibu dengan bana ibu indah ado picayo ibu indah yakin kepake lopani aja na rumah baju tapi ibu indah picayo bawa male menongka kato ibu. Kini ala buru mata juala piti kesadonyo untuk makan piti ndak ado ibu ala nyo campaan nyo carekan badan diri ibu takana elo bu. Apa lopani ayo bu ibu badoso bake apa yo bu. Ibu basalah kadang bana ndak ada salah palopani ada pe ibu meminta cari coa jo sabar badan apa indak batana ibu indak lain ndak memasak ndak baranti apa tatap sayang juo. Tapi ibu bananan salah babuang apa lopania ibu dikutu buai apa lupa Tuhan. Mandanga kato badanana onde nak kanduang lopania jani tu disabui pulo mohon ibu kabake lopania yona. Ibu badoso nak bake apa mungkin sumpah dia palopania memang yo salah badan ibu tapi jangan itu disabui mambuek gilona. Badan ibu naik kenapa dicari sekian lama dibapisah sampai apa awak nak tangau Tuhan. Tampe apa na awak nak tahu ba itu bana kato inyo ba itu kato tangi badan kita inyo manangi dua barana. Awak tinggal tempe kontraan balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggal kita jo anak dulu si buyung renol kita japui. Tumpak di badan renol tadi lah sudah rumah badaninyo pagala sudah kesadonyo pagasa balik di bueknyo rumah gadang sabantu itu nyobali oto sabua ba itu badan buyung renol Tuhan. Nyobali ya oto sebuah ba itu badan renol tadi kandang oto di samping rumah cuy itu renol kitoli rencana apa badan diri renol kok tiba minggu baresu awak pai ke daerah si junjung mencari anak badan awak tadaga. Kalau pania
awak tadaga kalau pania itu bana badaninyo. Oh itu rencana badan renol. Ondak guna to bilang lamo abi hari baganti hari abi hari sare tu tinggal renol lisinan to japui badan sigita sarato anak lopani iya ma cukui jo anaknya lopania indak disiko di palamu bakato ete nampunyo kontraan nonde nak kanduang namudoi kontrakan rumah na ampi abi ba carito sabananyo ndak lamo kontraan kakabi paling lamo 5 hari lai labi kontrakan rumah. Coy itu kato badan ete menjawi badan diri kita tunggu sabanta dulu te kontraan mangko ambo bayi ambo cubo mencari piti tuan. Ambo cuba dulu teh mencari piti ba itu bana kato badan kita abi hari sari itu akar ajo badan kita nyobao anak nakete nyobao upi lopania minta sidaka pae rumah ka rumah tuan. Oh minta sidakanya rumah ke rumah minta sidaka lapo ke lapo kok tiba orang nanelo lainnya namu orang magi kok tiba orang namparabu itu lapik terlalu cengeng bana terlalu mantik bana laki cadik nambah buang laki cadik nambah campaan aiko jadinya nambah tamu minta sidaka ilia jalan. Ba itu kata orang yang banyak tadanga di lopani ajo aye mato. Oh badan anak yo pai mandanga kato orang nan banyak tuan. Oh indak disiko di palamo ndak paralu to etong lamo bana tinggal badan diri kita duo jauh pie lopania oto japui badan diri renol latibo wakatu kapai kasih junjung malaga renol elo elo lake baju kameja lui lake Sarawa Mahabali membayang loji di tangan bakile cincin di jari lake sepatu jo kausnyo yo ala nyotarui dake otot menuju daerah si junjung tuan. Oh menuju daerah si junjung sedang di jalan oto tadi sedang jalan oto dibilang dari satu opor ke dua dari dua lepe ke tiga dari tiga lepe ke ampe tambah di ampe tambah tanang apa tando lari nyotanang. Dang-adang lari 80 ado mancilok ka 100 ado cipi ado bili 120 lari oto kasuo amper kilometer kajaba kaja tonggak kilo larabot-robot tonggak kawit tampak gambar tengkura
Baitunya membau to tanonyo kancang lari to nambak cok kucingnya lapisan jo bak balui digatiku bantu serasa koto baru baitu to balari indah tak bilang simpang dape indah tak bilang simpang tinggal kaja bakaja simpang dape. Oh kaja bakaja simpang tinggal ndaklah moto di jalan tiba di pasar di si junjung tuan. Olah tiba to di pasar si junjung taraso lapanyo badare nol nyo tagano to di laman lapo nasi nyo masuk ke dalam lapo itu nyo dalam cerita nyo seto tetaga oto tadi keluar badan diri renol. O satu keluar dari oto nyo tarui ke dalam nazma ke dalam lapo nyo minta nasi karang lapo. Nyo mambalakang tumanyo arah ke jalan ba itu Reno sedang duduk nasi telatak sekutiko nyo minta teh sekalian tuan. Awaknya sedang makan bana, sedang makan badan diri Renol, sedang menyuuk to tinggan masuk si Gita jo anaknya minta sidaka ke orang sedang makan. Meminta ke meja 1, 2, minta ke meja 6, 7 adonan dape ado indah. Barunya tarui lokasi Renol onde abang nan sedang makan lagi labang piti seketek kau untuk makan sari kini. Mandanga kato rupo itu nak nyosangko di badan Renol manso si Gita minta-minta 2 jo anak badan ninyo. Nyo ambil piti di saku mencalik badan diri Renol kiro anaknya nama minta maratok Renol maei hola dukuang la anak Onyo dukuang di badare nolio lau pie lopania onde lopania sayang apa mangata jadi bantu iko. Oh aku sabab nak karanonyo mangkonyo sampai minta-minta cuy itu banyak kekayaan mangata jadi rupo eko dia. Nyobain nasi karang kadai nyoba kita keluar nyoba kita kena langang nana nyodukung juo onde kita ya di abang manga sampai dia meminta-minta manga sampai sebantu iko kamapai nyoto wado kamapai piti banyak yo dia. Oh mangko sampai anak babao kita. Oh mangko bao minta sidaka yo dia. Oh mandang akato di suami laki tu nak namonyo basimpu kita. Oh minta ampun yo pae. Onde bareno lapang kita yo bang. Maafkan badan diri awak, maafkan bang kita dia bang kita jangan bang. Oh dibari doso yo bang kita jangan dibari doso nak bang.
Oh dari duya sampai akhirat aratola bibang kasadonyo rumah tajua oto tajua abi di badan diri ambo kok berang abang berang lah jangan kita bang. Oh dia gedoso yo bang ba itu kato tangi kita Tuhan. Oba itu kato tangi kita tamnginyo taisa-isa nanana menangi juo oh apa sayang lupa niya yo pa apa jan pai jolenda jauh-jauh lupa pai kemapa ndak talok lupa ndak balanjo pa ndak tan lupa ndak makan salamu awak batinggan lacok manan lapa acok manan ndak balanjo jan lupa ni apa tinggal yo pai ba itu kato tangi anak Tuhan. Oh nak kandung sayang lopai oh anak kandung lopa niai sayang jo apa kondak sayang kalau pania kau tak tadaga apa kalau pana oh ndak kadatang apa kasih junjung ndak katibo mencari lopania nanapa datang kasih junjung rencana pai ke rumah kama bawa badana holopania yo nak basangko meminta sidakai lilapo ba itu kato badan renol Tuhan. Oh baru bakatonyo badan kita onde abang dangakan bana jawe labang salam ambo maafkan badan diri kita dari duya sampai akhirat kita jangan dia gedoso ba itu kato badan inyo maafkan ku ado salah mangecek labang badan abang. Oh mandang kato rupo itu menjawab badan diri renol kok kita lah dia bamaoan dari duya sampai akhirat dia. Oh dari duya sampai akhirat mandang ala bamaoan baru bakato badan kita. Onde abang dengan bana abe anak bang badan awak paliaro piek lopania diambo indak kata behan diambo indak kata gadangkan ndak kata giedo bang balanjo diambo selamat tinggal bang badan abang bawa anak kamano abang ambo barangke. Oh nak nyolai bang ambo barangke bang nak nyolai mencali inyo kapai inyo sembat tangan direnol di kandung upik sigita iyo la ibu lopania kamaju oleh dia kita kapai kita samu indak pamande awak samu anak yatim piatu mula barangke dari si junjung kalintau badan diri awak. Jangan hati dia di karean juo mula naiklah teoton salah kita maafkan lamo-lamo jangan abang sayang kabake kita.
Abang sayang dia kabake kita mananga kata cuy itu dek lain namu membawa nyupampu kaki bedare nol badoso kita bake bang pampu kaki renol nyuangke badan si kita mula kau tole dia badan awak ndak elok tangi talabi-labi barangke kita kalintau dilintau rumah lah bang bue walau disiko dia rumah tajua dilintau ada rumah awak rumah lah bau to ado dia naik kau to badan kita nyoba ojo anak sekalian barangke dari si junjung lalintau nangkanyo tuju di malo ndak kailangnya dari kampung di kampung lah dapet malu ndak lamo to di bajalan dek lamo bakal lamoan lah sampai ke daerah si junjung satu tiba di daerah si junjung balian baju untuk kita cukui jo anak sekalian nyuruh mandi badan kita selesai mandi ganti baju japui lah orang manikan lah babalik inyo cobi aso tuan babalik kita jorenol cobi aso nyobalian pak tuma di badan renol nyobalian nyotu kain sarung salai nyobalian sejadah cie sarato kain untuk solat onde dia kandung kita bang dirikan solat babalik dirikan solat cobi aso ba itu kato hola badan lare nolei onyo dirikan solat babalik basanang-sanang nyo sarumah bagalak-galak nyo batigo o nampak di badan diri sorol sanang hati nyo buryong sorol nyo larukun baru matang onyola rukun baru matanggo anak lah mulai lo balik basikola masuk SMP kelas 1 masuk SMP kelas 1 coy itu inyo nambah 2 inyo lah rukun rumah tanggo kasurau ndak namu lupa kamu saji ndak namu tinggal tumpak di badan kita tadi sesibuk-sibuk karajo kok tiba waktu solat kamu sajinyo pai solat pai maka musaji nyopai solat baik itu bana badan kita inyola aman dipandangi ala nyorukun cobi aso yo tumpak di badan diri kita selama inyola babalik berkumpul jo ayana nak taluk mengecek kare nak pandai mengecek kare bertanya dulu ke suami mangko barani melakukan
Ba itu bana badan kita, coy itu kita sakutiko Ojo itu kita sakutiko inyo sayo baru matanggo samanja inyo babali laramai baru matanggo rukun damai inyo baduo batigo jo badanana Abi baganti hari, abi nyo baganti pakan, abi pakan baganti bulan, abi bulan baganti tahun, setahun jo 2 tahun. Latibo tahun ang katigo, inyo tu dalam baru matanggo, menyusun kehidupan baru, bertambah setiap padodolu Masih lara jo batang boleh bajuntai duduk ate batu kambang bungo di tengah ladang ke tanah jatuh sularonyo dekarano nyolo pania jo gita jorenol nyola dukun damai sainggo iko kabadolu kok lay bau muasa mo panjang carito bangaru hola ado la pulo